Мен харын дүүн ол программаны бистиң Россия Федерациязының Президенти Владимир Владимирович Путин биле бистиң Чазак Баштыңызы Шолбан Валерьевичтиң ужуражылгазын кончуг топтап, сонуургап дыңнадым. Ол ужуражыышкынны мен база бо үеде дыка улуг чүүлдүг чедиишкин деп бодадым. Чүге дээрге улуг президентини, бистиң Чазак Баштыңызын хүлээп алганга мен бодум өөм ээзинден база дыка өөрүп, чүүлдүгзүнүп көрдүм. Бистиң бичии Тыва чуртувустуң оон-даа ыңай сайзырадырынга улуг-улуг айтырыгларны шиитпирлээн деп ынчап идегеп, бүзүреп, ону ынчаар чүүлдүгзүнүп көрдүм. Шолбан Валерьевичке мээң ам ооң соңгаар күзеп каар чүвем, ол-ла хевээр быжыг туруштуг, бистиң төрээн Тывавыс дээш бо хире ынчаар туружуп, улуг-улуг айтырыгларны шиитпирлеп чоруурунга дыка улуг өөрүшкүнү күзеп, оон-даа улай бодунуң ажыл-агыйынга улуг чедиишкиннерни бо бүдүн эмчи төлээлериниң мурнундан ынчаар улуу-биле күзеп каар-дыр бис. Ол ышкаш база кандыг-даа бергелерге торулбазын мооң соңгаар күзеп тур мен.